Upper Deopani ahavar ongdung arat atum tovar kave ajoine kesung alamthe rat athengno chepaklangpon. Lasonsi Karbi Anglong angbong prekjam ahavar along kachingthur asai klempon bom ason thakthak ladak Upper Deopani ahavar along sitame kachingthur asai klempipon nangji pura Upper Deopani ahavar arat atum thurpak pen birta achatai along pen Team Karbi Anglong aphan kachiningri. Kenangsot nei pherangke atum aphan kachophapon nangkok alam lake non kedobom asorkar atum aphong aphong election apor ahut kachechak kang Saphapani lapen Kiri Hanse rong adak kacheleng atovar nangselam piponpo pu alam non puta rat aphan papleng pipelang. Lasi prapjin pen tovar nangkeselam piji aphansi Team Karbi Anglong atum aphan lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan birta achatai along pen chiningripon. Lapen hadak arat atum jasemet ke Boha Kangtui pen Dengja arong lapen Kiri Hanse arong an adak tovar kehenopik ajok akesung penang an chingtang nanglo. Ladak osomar lo kecharli kechethon kachevan lapen keso ke-un-e ahut anparta langthe langpleng ahut sitame lapen chojor chonam ahut sitame kesung thetan chetongpon nangbomlo. Lapen hadak lo kethan ateacher atum sitame arve ar-e ahut langthe langpleng ahut ke lo thandam un-edet titi pusi ningje rinti. Anparta vote polling center sitame haladak si dolo lapen Karbi atum arnam arni arong Dengja arong sita hadak si dolo bonta nonpu anta kemesen atovar nangselam piponpelang. Lasi prapjin pen tovar kemesen nangselam piponji aphansi kesung kephodet arong arat atum sodak pen Team Karbi Anglong atum aphan chiningripon. Borjan pen Biren Teron report, Time News Diphu. Kachopha alamthe abangke lapu henlo, nelitum keduk kesung alam nangkachethanji mate kepachiniji aphansi nanglitum aphan nangkachophalo. Nangkachopha alamthe abangke nelitum tovar kehingno kedam kevang keduk lahai pen nelitum kachethanji pusi nanglitum aphan nangkachophalo rat pen. Lasi nelitum tovar kehingno kedam kevang keduk, lang kethe, langroi ta do, keso ke-un-e kachepon sitame nelitum dukpik. Lasi prapjin pen la tovar nangkebonai piji aphansi kanangchiningrilo la aling kethe atum aphan sitame he. Lasi nelitum nanglitum aphan nangchopha abangke lahenlo. Lasi prapjin pen la tovar abangke nangbonai pite ning arong parji, athema nelitum kedam kevang keduk ajoine pen rat atum ta dukpikpiklo. Mentuni pen ke keso serious, ke serious kacheponji aphan sitame. Athak an arong phli lo. Dengja arong, Biko arong, Chongve arong, anke ha arong hemipo tok ano mati. Kiri Hanse. Oh, Kiri Hanse. La-an. Anke nanglitum ladak polling center do ma? Polling center ladak ma lo. Dak lo Dengja PS. Dengja PS. Anke lapu-an arong do pen dak polling center sitame do lapen ke kaprek kaprek sitame school ahi tame do di, school do di. School do, school ke kedo kedo he, sitame em sar atum tame la ali kave ajok, ali kehingno ajok pen amatsi kedam kevang siksak olo he. Amatsi barikha ahut la arve kejang pin ahut poste osomar tame kecharli kosto olo, sar atum ta vang-edet tilo mati. Ladak la Dengja arong kerijan alang do, anke ladak ta dilong avedetlo, anke langthe opo sar atum ta vang thekthedet titilo. Lasi nelitum bai lason le he non kanangchiningridun abangke sar Tuliram Ronghang aphan sitame he. Pini lo ali abang jongsi nangpi pulote nelitum ta hubidha po pu ya lo. School kedun atum aphan osomar sitame school ridun ta joike po. Lapen nelitum hat bojar kedun sitame lo, angko lohan kachojor atum aphan sitame lo, keso ke-un-e sitame ali jongsi mesenlo pulote alangliphan tame choro parpiklo. Pu ya lo ti ali abang nanglang nangpo. Me nai pu nelitum hanglo, me nangpilo, lang nai pu ta lang nangpilo, non tovar nangpilo te alangliphan thang sitame nelitum ning ke-oidam avelo. Mane lang dolo, me dolo, non abangke ali nangpivek nangpo, lasi kachiningrilo alangli sar Tuliram Ronghang aphan sitame. Pu ya lo. Deopani. Deopani homosti. Nanglitum MAC puri kemane? Sorbon Telenga. Sorbon Telenga. Ante dak VDC ke, VDC chairman? Ilis Teronpi. Ilis Teronpi. Nanglitum la, nanglitum arong tovar kehingno lapen ke kaprek kaprek development aputhak ka-visit, kahumri vanglo ma? Vangvelang. Kacharchong tame chelongle chelongle akam sitame nelitum keklem nangkok titilo. Lasi lapu-an akeduk akesung kepho nang ajoine si pini arni nanglitum aphan nangkachophalo. Lasi neli lamthe lang si ri-ik chek lo neli abangke. Tovar abangke, tovar kehingno ajoine si pini nangtum pherangke amei pha pulo. Tangte arleng kethe atum kevang ahut nangtum aphan kachechak tekang ason ave ma? Do, do abangke, sitame nelitum aphan ke, kipi pu abangke, aningkanvang ta chechak kanglo, asar atum ke. January ahut pipo puta nangpale thekthe. Ma ako October achiklo ta ladak Dengja arong an nangpaleji pusi nangpu, ta lata nangpale thekthe nelitum rong ke. Ke nelitum ke sungpik ano laso ali, nelitum kelongji aphan. Non mat le nelitum rong laso ali nangpale te pusi nelitum chehok pari alangliphan. Ke non nelitum ke ako keso ke-un-e pusitame nelitum la rat ta pensi kachepon asonlo. Ke nelitum ahem arong asor amonit atum an sitame alanglitum pen, alangli aphan kehang pen an ajok laso arong padevelop aphan, laso ali aphan nelitum kehanglo.